Hello everyone, once again welcome back to my another video. Apni khan pra thumbnail aro title sai kena aha nishina, aji toh moi khan NLTV Act karne kotha kuribole mon jai ase. Kile koile toh etu bishi manu khan pra toh jani ase, hoile bi bishi bhag manu khan pra toh najani etu na. NLTV Act opor te etia state cabinet khan pra tai khan etia la season te tai khan etu toh kunuba jaga te lifting kuribole nimite tai khan discuss kuribo koise. Aro ekta side te etia NBCC, Nagaland Baptist Church Council khan pra etu la opor te oppose kuri ase. Toh bishi manu khan pra toh etia tak bi bujia nai, tai khan NBCC khan pra etu la act opor te kile oppose kuri ase. Tai khan toh yate liquor khan la opor te toh etu NLTV Act karne toh naibo lage koi kena bishi manu khan pra toh etu confusions kuri ase na, confuse khai ase, aro etu bhal pra najani, etu la kahani kinika ahishe etu khan eku bi najani. Etu nimite tai khan pra kinika kuri kena movement loi kena ahishe, kile ki karne tai khan NBCC khan toh etia etu nahatabo lage, etu implement kuribo lage koi kena tai khan bi oppose kuri ase. Etu karne moi apni khan ke short pra bujai dibole nimite koshish kuribo, tai khan kinika kuri kena ahishe aro kinika kuri kena etu karne tai khan sacrifice kuri kena ahishe, etu khan karne moi khan discuss kuribo. Toh ketia etu moi khan etu la kahani te, moi khan kahani ena kobo bi pari ase, tai khan kinika kuri kena etu la opor te, etu la act karne tai khan suffer kuri kena ahishe. Etu janibole nimite moi khan 1960s te jabole ulai ase. Early 1960s te NLTV Act toh early 1960s te church aro civil society pra etu toh shuru kurishe hoile bi almost 3 decades nishina tai khan fight kuri kena 1989 te NLTV Act toh ahishe. 1970s aro 80s te Nagaland Baptist Church Council aro Naga Mother Association pra lead kuri kena civil society organizations la support te tai khan etu movement toh loi kena ase. Tai khan pra etu movement lua toh moi khan la society toh liquor toh evil ase, etu janai dibole aro etu alcohols khan nishina liquor khan addicted hoishe koile toh etu kinika kuribo, kinika hobo, etu bhabna kuri kena tai khan toh kurishe. 1980s te manu khan muria la rasta te ja tai khan dikhishe aro ekbar effect hoishe koile toh etu moi khan consume kura te addicted hoishe koile toh wapas ahibole naam hi thaka nai. Tai khan bishi serious pra loishe, kile koile toh tai khan pra society halat te morom kurishe. Moi khan Naga manu bacha khan enika ghor khan destroy kuri dibole, jhamala ulai dibole, nohoile toh moral aro spiritual thaka etu destroy kuri dibole mon nathaka nimite tai khan pra toh etu movement toh loishe. Etu act toh kunuba individuals karne toh bia thakishe hoile bi general te kinika moi khan society te sabo, etu act thalile hi bhal thakibo koi kena tai khan pra etu toh bhabna kuri loishe. Etu karne etu modu khan nishina state pra hatabole nimite fight kurishe. Etu khai kena lower sections khan nohoile dukhia manu khan aji aji earn kuri kena kha manu khan toh tai khan la earning khan toh sob bi liquor te phelai ase. Aro etu khai kena nijor la maiki ke enika mari dibo, ghor te jhamala kuribo, nohoile toh nijor la bacha victim kuri dibo. Aro students khan younger age te thaka jawan chukra chukri khan bi tai khan study kuria time te tai khan pra etu addicted hoi jabo, enika kuri kena tai khan la study te mon nadia hoi jai, nohoile toh moi khan la moral aro spiritual te etu toh khotom hoi ase koi kena tai khan etu toh evil ase koi kena bhabna kuri kena tai khan pra movement toh shuru kurishe. 3 decades piche te Nagaland Baptist Church Council, Nagaland Mother Associations aro civil society pra etu kile tai khan pra step toh loishe, etu la reasons toh tai khan pauribole nishina hoi jaishe aro kunuba la opinion te toh counter argument kurishe aro church ke blame kurishe, tai khan la galti ase, tai khan pra kura karne ase koi kena ena kurishe hoile bi, ki hoile bi etu act toh more efforts dibo aro successful hobo koi kena tai khan believe thakishe. Act toh cold storage te bishi deri enika rakhi kena thakishe. Considerations karne bi table te eku bi narakhia age te definitions aro ideals implement thalibole nimite jabo lage koi kena, nohoile toh etu paper tiger toh just a piece of paper enika hoi jabo koi kena tai khan enika bhabna kurishe. Etu nishina aji etu toh enika hoi ase aro aji act etu failure hua karne argue kuri ase, kotha kuri ase aro etu part implement kura toh pauri jai ase. Act etu toh asan pra enika kama la nohoi, etu toh tai khan pra manga lode dishe enika nohoi. Etu toh bishi hard kuri kena tai khan bishi dukh pai kena sacrifice kuri kena tai khan etu karne fight kuri kuri ahi kena 3 decades nishina, almost 3 decades tai khan toh fight kuri kena hi etu act toh pa la ase. Etu karne first movement toh February date 5, 1962 te Mokokchung te shuru kurishe. Independence pa piche te liquor use kuria toh moi khan Nagaland te bishi increase hoishe. Etu karne Church Council pra November 21, 22, 1964 te alag action toh Kohima te tai khan loishe. Tai khan pra Nagaland government ke liquor bika toh bon kuribi koi kena tai khan demand kurishe. Etu records pra show kuri ase ki three decades piche te act toh ahishe. Etu ani kena authority khan successfully and intentionally implement kuribole nimite etu fail hoi kena moi khan aji bi etu karne kotha kuri ase. Aro 1966 te tai khan pra panchta resolutions toh kuri kena ase. Etu ki kurishe koile toh point number 1 te Nagaland te kiman liquor shops aro bars ase, etu khan toh, etu khan la license toh cancel kuri kena end of the 1966 te toh sob bon kuribole koishe. Point number 2 te Government of Nagaland pra liquor hoile bi State Legislative Assembly te legalize kuri dibole nimite bill pass na kuribole Naga manu ke assurance dibole nimite point number 2 te tai khan resolve kurishe. Point number 3 te Nagaland State Government pra cash entertainment under the central government pra rum quota receive kuri thaka etu toh continue na kuribo. Point number 4 te sob 14 Naga Baptist Associations khan tai khan annual sessions lua time te resolutions karne seriously kotha kuribo aro all out movement kuri kena objective fulfill na kuria tak tai khan positive action toh lobo. Point number 5 te Naga la ghor te peace aro security thakibole nimite Christian Women Societies pra dry force te tai khan nijor organize kuribole nimite urge kuribo koi kena tai khan pra five points resolutions toh resolve kurishe. Tai khan itya koa nishina five decades nishina Nagaland Baptist Church Council aro Naga Women Association, civil societies khan pra lead kuri kena tai khan pra lui kena etu act toh ki hoile bi moi khan Nagaland te implement kuribo lage, etu thalibo lage koi kena tai khan fight kuri kena aha toh three decades nishina eneka ahi kena hi etu act toh tai khan pra etu banabole parishe. Etu nimite etu NBCC khan pra hoile bi etu la act opor te kotha kuribole nimite eku rights nai eneka kobole nalage. Kile koile toh tai khan la etu sob aha toh tai khan bi loi kena, tai khan pra loi kena hi etu toh act kuribole nimite ahi kena moi khan Nagaland future toh bhal hobole nimite next generation moi la bacha khan nishina tai khan toh bhal kuri dibole nimite moi khan state te eneka na kuribole nimite tai khan toh etu act karne iman deri pra sacrifice kuri kena tai khan fight kuri kena etu act toh tai khan establish kuri la ase. Toh tai khan yate kotha kuribole nimite each and every rights ase. Tai khan pra ki kobole ase yate kobole tai khan ekta rights ase. Toh yate moi khan aji toh yate moi khan Nagaland te etu act toh hatai dibo lage, nahatai dibo lage, etu thakibo lage koi kena etu karne moi khan bishi eneka kotha kuria toh dikhi ase. Yate moi duita short pra janai dibo aro moi yate apni khan ke aji explain kuri kena koi dia etu toh apni khan ke short pra apni khan ke koi di ase. Etu la sob articles toh moi apni khan ke koi dise koile toh 1 ghanta pra bi bishi hobo etu video toh. Etu nimite apni khan ke short pra apni khan ke importance point uthai kena moi apni khan ke koi di ase. Aro kunuba toh bishi bhag toh yate involve na kuri kena bi thakibo etu la piche khan te hoile bi moi apni khan ke etia koa nishina short pra apni khan ke bujai dibole nimite etu ki karne fight kuri ase etu la apni khan ke etu bujai dibole nimite kuria la ase. Toh yate apni khan ke etia koa nishina Nagaland Baptist Church Council pra etia oppose kuri ase, etu lifted kuribole la opor te oppose kuri ase. Etu toh tai khan 100% rights ase. Kile koile toh iman deri pra sacrifice kuri kena ahishe, iman three decades nishina fight kuri kena hi etu act toh banabole parishe. Etu nimite moi khan iman sacrifice kuri kena achanak pra etu hatai dibole etu nalage na. Tai khan la views of opinion te eneka olaise, tai khan pra etia fight kura hisab te eneka olaise. Aro kile moi khan yate Nagaland la manu kunuba pra toh etu NLTV hatai dibo lage, etu fight kuri ase. Etu kile hatai dibo koise koile toh moi khan almost all jani ase. Moi khan Nagaland te etu act toh prohibitions toh thali kena ase na. Etu act pra moi khan la Nagaland state te etu modu sudu khan na bikabo, etu khan use na kuribo. Moi khan ekta toh dry state ase koi kena, Nagaland is a dry state koi kena declare kuri dise. Toh etu nishina eneka thaki kena bi moi khan almost each and every corner te moi khan alcohols khan pai ase, liquor saman khan sob toh pai ase. Toh instead of that na, moi khan etu eneka logai kena bika toh moi khan la poisa toh kiman jai ase. Yate moi khan Assam te sasta pra paile bi yate Nagaland te toh etu restrictions pra chupai kena logai kena ani ase. Etu nimite iman poisa dam dam uthi kena eneka bikai thake. Toh moi khan la etia koa nishina moi khan etu Act thaka nimite moikhan tate pra toh revenue ahibole chance nai na, moikhan boost nohobo. Etu olta Assam khan hi boost hoi ase. Etu nipine moikhan state te bi etu legalize kuri dise koile toh moikhan bi ekta financially boost hobo pare. Etu la opor te bi loi kena moikhan etu discuss kuri ase. Etu la opor te etu lifted kuribole nimite bi kunuba koi ase. Etu nijor nijor la opinion bi thakibo hoile bi, according to my opinion, moi la bhabna hisab te eneka bhabna kuri ase. Aru etia church khan, church associations khan nohoile toh Nagaland Baptist Church Council khan pra etia oppose kura bi tai khan bi 100% right ase. Aru etia moikhan pra kuntu alag pra etu lifted kuribole nimite koi ase, etu bi ekta moikhan, etu toh hosa ase naki, moikhan etu confusions te ase. Kuntu lobo lage, kuntu nalobo lage, etu confusions te ase. Hoile bi moi yate apni khan ke etu video banai dia la purpose toh ekta, apni khan ke etu kineka kuri kena act toh establish kuri kena ase, kineka kuri kena act thuri kena ahi ase. Etu karne apni khan ke etu bishi manu khan toh etu NBCC khan toh involve kuribole kam nai. Eneka bishi kotha toh comment khan toh moi bi pai ase. Etu nimite apni khan ke clarifications ekta video banai dia ase. Apni khan la opinion bi ki ase? Moi khan Nagaland te etu NLTP Act toh hatai dibo lage na, etu eneka thakibo lage, etu apni khan bi koi sabi koi kena moi apni khan ke short video toh banai dia ase. To I hope apni khan buji kena thakibo. Aru moi khan next video toh log kuribo. Apni khan olop bi informative, knowledgeable, eneka apni khan knowledge paise koile toh ekta like kuribole na pahoribi. Aro moi khan next video te log kuribo.